Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телеграфҫӑсем, эпир паянхи кӑларӑма Канаш районӗнчи Урожай стадионран ертсе пыратпӑр. Кунта ҫурхи ака-сухана вӗҫленӗ хыҫҫӑн 2017 ҫулхи Акатуй уявӗ иртет. Тата кӑҫал ӑна Канаш районӗ 90 ҫул тултарнине халалласа ирттереҫҫӗ. Мӑнаҫлӑ та савӑнӑҫлӑ ҫӗкленӳллӗ туйӑмпала Канаш енре пурӑнакансем тата хӑнасем уява пухӑнчӗҫ. Ҫӗр ӗҫченӗн пысӑк чысне ҫӗклесе спорт тата юрӑ-ташӑ Акатуй уявне пиншер те пиншер ҫын пухӑнчӗҫ. Паллах ӗнтӗ, малтанах халӑх уҫӑ сцена ҫумнелле туртӑнчӗ. Ҫамрӑксен флешмобӗ пурне те савӑнма чӗнсе каларӗ тейӗн. Район администраци пуҫлӑхӗ Владимир Степановпа район пуҫлӑхӗ Иван Иванов ентешсене мал ӗмӗтлӗ район ҫыннисене саламларӗҫ. Уяв ячӗпе Канаш районӗ тӑхӑрнӑ ҫул тултарнӑ ятпа Акатуй ячӗпе ҫуркуннехи ӗҫсене вӗҫленӗ ячӗпе питӗ пысӑк тав каласшӑн, саламласшӑн, ырлӑх-сывлӑх, телей, ҫитӗнӳсем сӗнесшӗн. Ҫак паянхи уява пурте пӗрле кар тӑрса, савӑнса ташласа лайӑх ирттерер. По доброй традиции На празднике песни труда и спорта мы чествуем лучших тружеников и трудовые коллективы, династии Канашского района в разных отраслях. Среди них работники сельского хозяйства, образования, здравоохранения, культуры, промышленности, строительства и других сфер, кто своим неустанным трудом заслужил наград и поощрений. На текущую дату в районе зарегистрировано 88 КФК и 18 сельхозпредприятий, которые занимаются земледелием. Согласно рабочему плану по проведению весенне-полевых работ, в этом году в целом по Канашскому району площадь яровых культур составила 17 630 гектаров. Основа развития и благополучия района – это наши люди. Добросовестные, трудолюбивые, честные, преданные своему делу. На них, патриотически любящих свой край, искренне переживающих за наше будущее района, республики, всегда держалась и держится наша земля. Канашская земля гордится своими славными земляками, яркой страницей, оставивших свой след 90-летия нашего района. Это в первую очередь основоположник чувашской советской поэзии Михаил Сеспель. Отрадно отметить поэтов, драматургов, писателей, критиков, артистов, композиторов Канашская земля вырастила немало. Немало и военачальников, как отважные воины Великой Отечественной войны, герои Советского Союза Анатолий Александрович Иванов, Антон Петрович Петров, герой России генерал-лейтенант авиации Николай Федорович Гаврилов, контр-адмирал ВМФ России Валерий Алексеевич Андреев, ветераны армии Михайлов Виктор Михайлович, Ильин Вячеслав Михайлович и другие. В районе два героя социалистического труда – Валентина Дмитриевна Дмитриева и Мария Зиновьевна Зиновьева. Лауреат Государственной премии СССР в области сельского хозяйства Васильева Ольга Михайловна. Десятки известных спортсменов, как Майя Петровна Костина, заслуженная мастер спорта СССР, пятикратная чемпионка мира, трехкратный серебряный призер чемпионата мира, четырехкратная абсолютная чемпионка России. Мы гордимся героями наших полей и ферм, передовыми руководителями и ветеранами сельского хозяйства, такими как заслуженный работник сельского хозяйства России и Чувашии Николай Степанович Андреев. Он здесь присутствует. Давайте поаплодируем ему. Желаю всем дальнейших успехов в работе, личной жизни, крепкого здоровья, большого человеческого счастья, семейного благополучия, мира и добра. С праздником вас! Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн салам сӑмахӗсене ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов вуласа пачӗ. Уважаемые жители и уроженцы Канашского района, сердечно поздравляю вас с замечательным праздником Акатуй. Мелочное чуваш... Мелодичное чувашское слово «Акатуй» переводится как «свадьба Сева». В глубоком понимании народа это не просто обычный праздник, это символ торжества, созидательного труда хлебопашцев, источник вдохновения крестьянина. В этот день мы с особой теплотой выражаем любовь к земле, кормилице. Прославляем тружеников, воздаем должное земледельцам, самоотверженным трудом, заложившим основу нового урожая. Сегодня Канашский район демонстрирует уверенный рост объемов производства продукции сельского хозяйства. Муниципалитет славится талантливыми и трудолюбивыми людьми, которые своим каждодневным трудом приумножают его богатство. Благодарю всех, кто упорно трудился, чтобы в оптимальные агротехнические сроки качественно провести посевную страду. Спасибо всем за любовь к родной земле и преданность избранному делу. От нашей сплоченности и готовности самоотверженно трудиться зависит, как быть району завтра. Убежден, что нынешний праздник вдохновляет всех на новые добрые дела. Хочу пожелать всем доброго здоровья, достатка, реализации намеченных планов и новых трудовых успехов. Глава Чувашской Республики Михаил Васильевич Игнатьев. Тӑрӑшуллисене хӑйсен ӗҫне нумай ҫул парӑнса ӗҫлекенсене ял хуҫалӑх, культурӑпа вӗрентӳ уйрӑмӗсенче тӑрӑшакансене Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ятсене пачӗҫ. Почетное звание «Заслуженный работник культуры Чувашской Республики» присвоено Николаевой Юлии Николаевне, заведующему Малопекшикским сельским домом культуры муниципального бюджетного учреждения культуры «Централизованная клубная система» Канашского района Чувашской Республики. Почетное звание «Заслуженный учитель Чувашской Республики» присвоено Анатольевой Эльвире Васильевне, учителю начальных классов муниципального бюджетного общеобразовательного учреждения Среднекибечская средняя общеобразовательная школа Канашского района Чувашской Республики. За вклад в развитие местного самоуправления и многолетнюю добросовестную службу знаком отличия за безупречную службу в органах местного самоуправления в Чувашской Республике награждена Владимирова Татьяна Сергеевна, управляющий делами администрации Канашского района Чувашской Республики. Распоряжением главы Чувашской Республики благодарность от главы Чувашской Республики за многолетний добросовестный труд в агропромышленном комплексе Чувашской Республики вручаются Лапшину Андрею Юрьевичу, генеральному директору общества с ограниченной ответственностью агрофирма «Канмаш». Города Канаша Министерства труда и социальной защиты Чувашской Республики. Темиҫе ҫул каяллах ӗнтӗ, 27 ҫул эп ӗҫлеп клубра. Питӗ нумай, тӑхӑрвуннӑмӗш ҫултанпа. Питӗ хавас, что мана ҫав пек ята панӑшӑн. Ялти пирӗн чӑнах та питӗ лайӑх тепе, лайӑх лайӑх мероприятисене хутшӑнаҫҫӗ. Пӗчӗк ял уявӗсене питӗ тусан, питӗ хӑйсен кӑмӑлӗсене, чунӗсене парса питӗ пӗрле ӗҫлеҫҫӗ пирӗнпе. Тӗрӗсех каларӗ ӗнтӗ Юлия Николаевна, уява паян пурте тӑрӑшсах хатӗрленнӗ. Кун хыҫҫӑн кун нумай ҫул производствӑра выльӑх-чӗрлӗх, тыр-пул ҫитӗнтерес пархатарлӑ ӗҫре тӑрӑшакансем пӗрин хыҫҫӑн тепри капӑр сцена ҫине хӑпарчӗҫ. Район кунтан-кун аталанса пырать, ҫӗр ӗҫӗпе ӗҫлес текенсен шучӗ те ӳссе пырать. Акатуй сцени ҫине пулӑшу гранчӗсене илекенсем тухрӗҫ. Вӗсене ура ҫине ҫирӗп тӑма тӗрлӗ калӑпӑшлӑ укҫа-тенкӗ сертификачӗсем пачӗҫ. Давыдову Валерию Леонидовичу, охраннику сельскохозяйственного производственного кооператива имени Кирова в размере 463 тысячи 303 рубля 75 копеек. Васильевичу, механизатору-трактористу общества с ограниченной ответственностью «Пинер» в размере 497 тысяч 109 рублей 8 копеек. Шиныр Сергею Николаевичу, трактористу сельскохозяйственного производственного кооператива «Урюм» в размере 265 тысяч 514 рублей 26 копеек. Ну, укҫа-тенкине ӗнтӗ ӗнесене в основном, ӗнесене те тыр-пул ӳстерме ӗнтӗ. Тыр-пуллине акма акнӑ-ха, кӑҫал 55 гектара каласа хӑвартӑм. Ыттине ӗнтӗ пока вот вӑхӑт ҫитереймарӑм, вӑй ҫитереймарӑм тенӗ пек техника сахалтарах пирки, ҫавӑн пирки ӗнтӗ. Ял хуҫалӑхӗпе эсир миҫе ҫул ӗҫлетӗр? Ну, ял хуҫалӑхӗпе мӗнле ӗнтӗ чисто ҫавӑн пек фермерский ӗҫпе ӗҫлемен-ха ӗнтӗ, а так ӗнтӗ мӗнле шкулта вӗреннӗренпе ӗнтӗ ялта ӳссе мӗн туни япала. С 85 года малтан колхозра трактористом, унтан водителем. Хам шутланӑ пек усӑ курсан пулӑшмалла ӗнтӗ, халь трактор илесшӗн, не тӗлсем илесшӗн ӗнтӗ. Витене ремонт тӑвас патне видимо, ну, ялӑн, мӗнле калас пать, тыр токи пулнӑ тес патина, чӑвашла вырӑсла мӗнле каламалла, вот ҫавна крышӑсем витсен те полностью тӑвасшӑн. Ценохранилищине халь туса пӗтерсе пырам ӗнтӗ, нумаях юлмарӗ. Ну, унта туса пӗтерсе мар-ха ӗнтӗ, киввине ремонт туса ӗнтӗ ҫавӑн пек. Ну, усӑ курман ҫӗрсем халь ӗнтӗ ҫуккӑпа пӗрех темелле, халь патрешӗн тесен полностью ӗҫлеҫҫӗ. Канмаш ӗҫлет в основном ӗнтӗ хамӑр тӑрӑхра. Ну, пӗчӗк ӗнтӗ фермерсем ӗнтӗ хамӑр пеккисем ӗнтӗ тоже. Кошсем хӑйсем усӑ кураҫ. Ял тӑрӑхӗсене аталанма май паракан программӑпа килӗшӳллӗн нумай ҫамрӑк ҫемье, ҫамрӑк специалист пулӑшу илме май паракан хутсене илчӗҫ. Иртнине асра тытмасӑр пуласлӑх ҫук тет ӑста чӑваш халӑхӗ. Вӑрӑм кун-ҫуллӑ ватӑсемпе те Канаш ен чӑнласах мухтанать. Дарья Владимировна Васильева Юмансарта ҫуралса ӳснӗ, Уҫырма ҫамрӑкӗпе пӗрлешсе тӑватӑ ача ҫитӗнтерсе ӳстернӗ. Мӑшӑрӗ ҫамрӑклах ҫӗре кӗнӗ. Эп ха нумай ҫул пурӑнтӑм. Ия, ҫамрӑксем пурте ман пек нумай пулмалла пулать. Медальсем темиҫе медаль та илнӗ эп. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче вӑйлӑ ӗҫленӗ эпир. Унтан колхозра, совхозра та агрегатный завода кайран кайрӑм. Унтан, унтан мӗн туса тухсан пенси хыҫҫӑн агрегатный заводра вара пенсине агрегатный заводра тухрӑм та кайран вара вӑрҫӑна кайса, Канаш вӑрҫине кайса унта икӗ ҫул ытла ӗҫлерӗм пенсине тухнӑ хыҫҫӑн. Ия. Халь ывӑл ача пӑхать кӗҫӗнни. Ачасем пӗчӗк чухне урап мӗнпе те тутса кайнӑ ачасемпе уя ӗҫлеме кайнӑ пӗрмаях ҫӑм ҫӑмланӑ, унта пурне те тунӑ. Умма лартнӑ чухне суха пуҫ та тытнӑ колхозра. Ия. Колхозра нумай ӗҫленӗ. Колхоз вара совхоза куҫсан вара совхозра вот корочка совхоз пулса унта совхозра выльӑхсем валли, сысна валли, ӗнесем валли комбикорм пуҫтарнӑ грузчик пулса. Кашнинчех инҫе тоннӑпа унта ун чухне комсомольские те илсе кайнӑ, Янтикӑна та илсе кайнӑ, хамӑр яла та откорм совхоз пулнӑ. Ҫапла ӗнтӗ ҫав тери тарават ватӑ Дарья Владимировна пиллесе ҫамрӑксем тата та тӑрӑшуллӑ пулччӑр тет. Алексей Макаров предприниматель та малашнехи ӗҫ тӗллевӗсене палӑртса хунӑ. 10 миллион тенкӗне ял хуҫалӑхне выльӑх-чӗрлӗхне явӑҫтарма май паракан сертификата алра тытса пире те тӗллевӗсемпе паллаштарчӗ. Пирӗн хресчен хуҫалӑхӗ 2005 ҫултанпалах пырать. Эпир Канаш районӗнче нумайрах ӗҫӗсене тӑвса пынинче ҫул-йӗрӗпе ӗҫлетпӗр. Ҫак укҫана ҫӗн ҫула ҫитиччен хута ярса, усӑ курса фирмине хута ярасшӑн. Вӑл сирӗн ферма пулать ахать-ха? Ферма, молочный направление ферма ҫӗрӗне валли тесе. Укҫи-тенки гранчӗ ҫителӗклӗ мар, эпир хамӑр хамӑрӑн укҫана та хурасшӑн. Апла пулсан ҫитес вӑхӑтра Авӑспӳрт Кипеч ялӗнче ҫӗнӗ ферма уҫӑлӗ, ӗҫ вырӑнӗсем те йӗркеленӗҫ. Канаш районӗн хисеплӗ гражданинне та парса Юрий Михайлович Артемьева чысланӑ. Цикассинче ҫуралса ӳснӗ. Унтан пӗртак ӗҫ стажӗ пур ман. Унтан Хусан университетне кайса кӗнӗ, филологи факультетне. Ун хыҫҫӑн наука тӗпчев институтне Шупашкара чӗнсе илчӗҫ, унта ӗҫлерӗм. Каярахпа Писательсен союзӗнче председатель ҫумӗ пулса ӗҫленӗ. Ун хыҫҫӑн вара университета Чӑваш патшалӑх университетне куҫнӑ та паян кунчченех унта вӑй хурап. Профессор. 20 ҫул ытла кафедра заведующи пулнӑ, вырӑспа ют ҫӗршыв литературисен кафедрин заведующийӗ пулнӑ. Чӑвашӑн мар, вырӑссен. Вот. Ну, унпа пӗрлех эп литература ӗҫӗнче пӑртак тӑрмашап, ҫырап, кӗнекесем тухаҫҫӗ ман. Нумай кӗнеке, пӗр 15 кӗнеке тухрӗ пулмалла. Вот эсӗр асӑрханӑ пуль, пӗр кӗнекешӗн патшалӑх премине пачӗҫ виҫӗм ҫул Константин Иванов ҫинчен ҫырнишӗн. Ну, вӑл ӗҫе питӗ юрататӑп эп творчество ӗҫне. Питӗ кӑмӑллап. Ҫавӑнпа та халь вӑхӑт та ытларах университетра уже ун пекех мар, нагрузка пысӑк мар. Ҫавна пула эп ҫырма ман вӑхӑт ытларах халь. Ҫырап, пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн. Филолог пулман пулсан, тен, эп ют ҫӗршыв чӗлхисемпе пӗртак ӗҫлеме пултарӑттӑм. Пӗр виҫ-тӑватӑ чӗлхе пӗлеп эп. Франци чӗлхипе куҫарап французларан, Итали чӗлхипе калаҫап. Ну, Испани чӗлхи пӗртак тоже аван. Сиккасси ялне эп тав тӑватӑп. Хамӑр Канаш ене чунран, чун-чӗререн чӑваш халӑхне чыс та мухтав, чӑваш культурине вӑт эпир ҫанта кӑткӑсем пек тӑрӑшатпӑр, кам мӗн тума пултарать. Вот. Тумалли тӗллевсем питӗ нумай, анчах та этем пурнӑҫӗ питӗ хӑвӑрт иртет иккен, туса ӗлкӗрме питӗ йывӑр. Пурнӑҫ кустӑрми ҫаврӑна-ҫаврӑна тӑван еннех тавӑрса килет. Пӗр рете тӑрса кашни ял хӑйӗн пуянлӑхне, ӑсталӑхне кӑтартрӗ. Канаш районӗнче 24 ял тӑрӑхӗ вӗсем пурте паян пӗр ретӗн тӑрса хӑйсен хитрелӗхӗсене кӑтартма тӑрӑшаҫҫӗ. Эпир шӑпах Ҫеҫпӗл ял тӑрӑхӗн картишне кӗрсе курас терӗмӗр. Ҫак картишне илем кӗртмешкӗн эпир паян Сергеев Виктор Петровичӑн ҫӑллине ҫакӑнта куҫарса килтӗмӗр ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн кунта ал ӗҫӗсем ашшӗпе амӑшӗн ҫулталӑккипе усӑ курса темелле ӗнтӗ. Сергеев Петр пирӗн Ҫеҫпӗл ялӗнчен, унӑн ӗҫӗсем ҫак пукансем тата сӗтелсем. Ҫавӑн пекех Лукьянов Алексей Егоровичӑн ӗҫӗсем ҫак шкатулкӑсем, ҫиелти ӗҫсем веҫех унӑн ӗҫӗсем. Каллех вӑл Ҫеҫпӗл ялӗнченех пулать. Хӑй авторакӗ, унӑн портречӗ, унӑн ӗҫӗсем ӗнтӗ ҫавӑн пекех ҫут ҫанталӑк ҫулталӑкне халалласа. А вӗсен картини, унӑн картинисене ял халӑхӗ юратать-и? Ӑҫта та пулин выставляться тӑвать-и кӑтартусем хатӗрлесе? Ял халӑхӗ питӗ килӗштерет те пур унӑн ӗҫӗсене. Культура ҫуртӗнче те унӑн ӗҫӗсене выставка тунӑччӗ ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех вӑл хутшӑнать халь юлашки вӑхӑтра Вӑрнарта. Ытти ӗҫӗсем кунта ун пурте мар, ун ӗҫӗсем питӗ нумай, ҫавӑнпа та пурне те илсе килеймен. Анаткас Кипеч ял тӑрӑхне вунӑ ял кӗрет. Вӗсен илемлӗх картишӗнче уҫӑ фонтанра пулӑсем ишсе ҫӳреҫҫӗ. Ку ӗнтӗ куракансене уйрӑмах кӑмӑла кайрӗ. Кунтах илемлӗ тумтирпе савӑнтаракан ҫут ҫанталӑк вӑхӑчӗсем. Район Акатуйӗ пулать тесе каласанах, паллах, малтанах ӗнтӗ эпир пӗрле ларса шухӑшларӑмӑр, мӗн кӑтартма пулать-ши тесе. Мӗншӗн тесен тӗп тӗллев пирӗн пулнӑ экологи, ҫут ҫанталӑка упрас тӗллеве уҫса памалли. Ку мӗн тараса. Ӑна, паллах, тунӑ ҫӗртре пирӗн ял пуҫлӑхӗ Владимир Михайлович Максимов вӑй хунӑ. Хӑй тунӑ-ха? Хӑй тунӑ, хӑйӗн аллипе, ӑста алӑпа ӑсласа ҫавӑн пек илемлӗ, илӗртӳллӗ, чӑн-чӑн тараса туса хунӑ. Маттур. Эпир мухтанатпӑр ҫавӑншӑн. Унтан хӗрсемпе эпир ҫут ҫанталӑкпа ҫыхӑнтарса ҫакӑн пек макетсем тӗрлӗрен ҫут ҫанталӑк пулӑмӗсемпе кӑтартса парас терӗмӗр. Костюмсем хатӗрлерӗмӗр ҫавӑн пек пӗрле пухӑнса. Унтан эпир тата Канаш районӗ 90 ҫул тултарнине тата чӑваш хамӑр чӑн чӑваш пулнине палӑртас тесе чӑваш тӗррин пӗр пайне кӑтартас терӗмӗр. Ял ҫыннисен ӑсталӑхне паян уява пухӑннӑ ентешсем курса хакларӗҫ. Ертӳҫӗсем те кашни картишне кӗрсе тухса тӗрленчӗксене хакларӗҫ. Паянхи уяв питӗ килӗшнӗ. Паян пирӗн Канаш районӗшӗн питӗ пысӑк праздник. Праздник мӗнле? Ял хуҫалӑх ӗҫӗсене туса пӗтернӗ тата пирӗн юбилей Канаш районӗ 90 ҫул тултарать. Ҫавӑнпа та пӗтӗм ял халӑхне, ял-йышне, Канаш районӗнче пурӑнакан ҫынсене, особенно Ҫеҫпӗл ял ӗҫченӗсене питӗ пысӑк салам калас килет. Ырӑлӑх-сывлӑх, телейлӗ, пӗр-пӗрне юратса, хисеплесе вӑрӑм кун-ҫул сунатӑп. Уявра курса савӑнмалли кашнин валлиех пулчӗ. Пӗр-пӗринпе тӗл пулса калаҫакансем те, сӑн ӳкерчӗксен куравӗнче те ентешӗсене палларӗҫ. Кунта эпир Алексей Мурзукова палларӑмӑр, унӑн арӑмне. Ҫак ҫемье питӗ пултаруллӑ. Арӑмӗ Валентина вӑл садикре ӗҫлет, эпир пӗрле ӗҫлетпӗр. Паллап эп ӑна. Упӑшки ун тоже питӗ юрлать хитре, вӗренме пӗрле вӗренетчӗ. Акатуй кашни ҫулах ылмашса тӑрать. Кӑҫал ак ҫемье вӑл ырлӑх та телей стенд, ҫӗнӗ стенд. Эпир пӗлтӗр вӑл пулманччӗ. Кӑҫал вӑл шкулсем вӗренӳ пирки, шкулсем пирки, ӗлӗкхи шкулсем пирки тунӑ, ҫав килӗшрӗ пире. Администраци ӗҫченӗсене, ман умран ӗҫленисене ҫак пысӑк уҫланкӑна суйласа илнӗшӗн. Мӗншӗн тесен эпир пӑхатпӑр, кунта пысӑк уявсем тума май килет. Кашни ҫул ҫак уявсем вӑйран та вӑйлансах пыраҫҫӗ. Эпӗ ӗҫленӗ чухне те кашни ҫул лайӑхрах туса пыраҫҫӗ. Ҫак туйӑм, ҫак ӗҫ малалла та лайӑхланса пырать. Палӑртса хӑварас килет, администраци команди вӑйлӑ праздниксем тума вӗренсе ҫитнӗ. Паян эп программӑна пӑхрӑм та нумай-нумай мероприятисем кунта. Ҫавӑнпа эп шутлатӑп, халӑха кунта тунсӑхлӑ пулмасть, пурте хӑйсене валли лайӑх энерги илеҫҫӗ, хаваслӑ настроени пулать вӗсен. Ҫавӑнпа пурне те саламлатӑп ҫак уяв ячӗпе, ырлӑх-сывлӑх сунатӑп. Халь ял хуҫалӑх ӗҫӗпе ӗҫлеме халь ӗҫлесе илме пулать укҫа. Мӗншӗн тесен вырӑсла каласан выгодно. Услам тума пулать ҫак ял хуҫалӑх ӗҫӗпе ӗҫлесе. Тырӑ туса илме халь пӗр хак пулсан, уна сутма пысӑкрах хакма пулать. Ял выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетес, сӗт туса илес ӗҫре ҫавӑн пекех картина. Ҫавӑнпа халь ҫӗнӗрен те ҫынсем килеҫҫӗ, аталанса пырать. Эп шутлатӑп, пӗр-ик ҫул хушшинче кунта усӑ курман ҫӗрсем юлмаҫҫӗ тесе. Конкуренци пулать ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлеме. Ҫавӑнпа чӗнсе калас килет, кам еще ял хуҫалӑхӗпе ӗҫлеме пуҫламан, вӗсем хӑвӑртрах васкаса хӑйсен йышшине илсе юлччӑр. Кам та кам вӑйӑ картисенче, эстрада ҫӑлтӑрӗсен юррисемпе киленчӗҫ, теприсем вара спорт ӑмӑртӑвӗсене ҫитсе курма васкарӗҫ. Кун ҫинчен тӗплӗнрех каласа пама эпӗ сӑмах пирӗн корреспондента Марина Бариновна паратӑп. Ырӑ кун, туссем! Спорт лапасӗнче чӑннипех те паян питӗ нумайӑн пухӑнчӗҫ. Футбол, волейбол, кире пуканӗ, ӑмӑр лашисен чупӑвӗ. Кашнин валли хӑйне килӗшекен спорт ӑмӑртӑвӗ пур кунта. Кашни Акатуй уявӗнче спорт ҫӗнтерӳҫисене така парнелеҫҫӗ. Ҫавна кура кашни ушкӑн мала тухассишӗн вӑй виҫет. Спортсменсене хавхалантарма ватти-витти таранах пухӑнчӗҫ. Спортпа туслӑ ҫын пурнӑҫра та ҫитӗнӳсем туса пырать. Вӑл пурнӑҫра, ӑслӑхра тата ытти ҫӗртре те ҫӗнтерме тӑрӑшать. Ирӗклӗ кӗрешӳ енӗпе уҫӑ турнир иртрӗ. Арҫынсем ҫиччӗ, хӗрсем сакӑр категорире тупӑшрӗҫ. Шашкӑлла выляма кӑмӑл тӑвакансем нумайӑн. Пурте вӗсем пысӑк ӑстасем. Кунта лашисен чупӑвӗ иртет. Ҫак спорта кӑмӑллакансемшӗн чи савӑнӑҫлӑ самант пулчӗ ку. Канаш ен ҫыннисем чӑннипех те спортпа туслӑ. Вӑйсем ир пуҫласа каҫченех пычӗҫ. Спорт ӑмӑртӑвӗсемпе пӗрле байкерсем хӑйсен ӑсталӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Ҫутӑ кӑвак тӳпере вара Раҫҫейӗн, Чӑваш Енӗн, кашни ял поселенийӗн ялавӗсем ялкӑшса анчӗҫ. Вӗсем хыҫҫӑн самолетран тӗрлӗ тӗслӗ тутӑрсем вӗҫрӗҫ. Юбилей хӑнасемпе пуян пулчӗ. Я Бурчакова Фания Мисаитовна, жительница села Шагырдан, Батыревского района. Приехали на праздник на 90-летие города Канаша. Сегодня очень хорошая погода, празднично, очень хорошо на душе. Люди все радуются этому празднику. И вот мы тоже издалека приехали на вас посмотреть, на нашу республику. Ачасем валли паян питӗ нумай аттракцион ӗҫлет. Лаша урапи ҫинче ярӑнма юратакансем те хӑйсене хавхалантарма пултарчӗҫ. Тӑхӑрвуннӑ ҫулхи юбилейпе сире Акатуй ячӗпе тус тӑвансем саламлатпӑр. Чун-чӗререн ырӑ сывлӑх сунатпӑр. Сирӗнпе Ирина Константинова тата Марина Баринова пулчӗҫ. Эфирта вара ҫитес вӑхӑтра татах тӗл пулӑпӑр.